Este miércoles en Visionarios. Todo lo que el árbol mismo bota es lo que nosotros trabajamos. A muchos clientes les llama muchísimo la atención de estos artículos que son hechos de semillas de eucalipto, de mazorca de choclo. Ha habido muchos momentos difíciles. Cuando yo me metí en este del emprendimiento sabía que iba a haber sacrificios, pero la fe en lo que hacemos nunca la he perdido. Siempre estén golpeando puertas, algo se va a abrir. Visionarios, historias de emprendedores.